Ha? Ang ba thaijing nung si tam mon tong lasa. Ang tam le. Ringyani tangyani tamni logi tik tik thuri tong lachima singsa ni na bo. Ari ya rwngwi tong rwngwi tong. Tai salnai chwng khe pura jaga. Khlai sinai chwng nang aphuru. Akon phone ya saga de, phone phaima sun saimaliya nwng bo. Oh. Hello. Hello. Ha, oro song bwla sa. Hello. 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 Tamo nung jai kuya kai. Phone no kok sa de, aro. Hello. Ha? Phone no kok sana ba. Hello. Iko nai di. Hello. Khlai tong sa de. Ton di bere de abo. Tambra. Oh, iko, tuma gati bo. Nwng si boro? Ish, nwng tuma hai ma tongkha da, bui yakung hamya puro khe norok tei hajal hajal. Are, chwng sa hai bal suka, naisingma norokno. Ta daphang sokpai ko. Norokno tuma hai ma tongjak sida. Phadi, phapat. Tamo oro sabo khwnaya diba? Oro mic si kwrwi khe bai khwnana bo nwng. Ai bo oro khwna bwla sako. Bluetooth speaker se hwnkhe ba khwna nai ta. Buji maliya kuspana le. Boron pai tubui ma paile hole ang tong de. Nomona sida haino. Online ti paima se. Online phoda phaikha ba? Phaikha bwle. Ang pai bwla. Bo website ti pai? Ui Amazon da hwnai se. Bwswk rima paikha sini na bo? O, 2000. Offer o de? A, offer no ya, chikon jatta hai phano. Hai phano khna ram nango. Offer ye. Offer, offer. Bwswk dam kom khe mankha. Dam ba kom hai ma tong bwla yar. 2000 khe kom ya diba? Ahare. Nwng om paimani. Body price sai dam kisa kom rok khe da mankha. Rang khe phirok da mankha kisa se. Cashback. Cashback? Abo bwskang bwskang salai ma khum ya. Online rogo samna samna se nwng abo. Sip sini ya bo dogan jeng phai tongkha. Nwng to cashback bo saimaya, offer bo saimaya ya. Sab bai phwrwngjagwi abo online o manwi rok paitwng tong hwno nwng khe. Ya, aro bo ang saimaya o sino gano mwnai se, bo tam tam jen habwi Amazon rok habwi sao wngkha ba, price bo nugo wngkha ba, rwdi sakha ta ang bo. Hale hamna ya. Amo hamphano. Tei bo kom khe mankha ta nwng obo. Bahai khe? Cashback app rok mankha da khna kha. Tula, phunuga no na. Khulok di. Turi, lock khulok di. Phunuga na. Ya, ro mongkha. Akon tam nwng biyam khaliya sa? Lengkha. Khaliya, sal bo sugui tongkha. Nwng khe tang khaya sa? Nangya. Hanche phung ai khe hor jora exercise wng tong bwla, tai tamni exercise khai nok tai. Para tongnai borok. Ang khe yar, o koyek dino noko aswk usa o khe tongmang no 4 kg bari thangkhe. Hwnkhe khai te taisa, heleng gano, sorry. Nok lo kom namung jago, chwng le bar namung bari miya. Exercise khai khe bo chwng bo tei kong kala him thangan bwle. Amya, exercise khaina nango. Fit tongna bagwi. Chwng khe khaina nangyo. Mokol phiyok khe nse. Himo, tamo, ma baharo ako. Aboni sai exercise kaham tai totong ba, aboni sai bara. Omo thik do nini ang. Ba. Nor se guitar ba ko bai. Tamo abso hopni phone khali bo. Basai. Bor musa abso phone khai da. Tam sari tabo. Iko yar se saung ke ba. Khai khe ta. Yar se saimanai. Amswk aswk igong tongkha bo nwng khe dophra gaphra aswk ta aswk khasa lengma leng se phaimani. Thanda thanda salai no. Boro nwng khe aswk yawak yawak wng sok pai hino. O ma, ta sa sidi. Buphang si rok phuru ki yar bai no. Waisino buphang kwlai thar mani. Biya se waisino bak ning thang kamo. Tak mako ang kwrwi khe. Tam nok tau lok bebsa khai hai ja. Boroni. Iko nokni bagwino chiruk laiman tamo. Yar khe ba hajira mankha ta. Tamo doctor rok naijakha. Doctor? Huh. Sana se kwrwi, habar doctor. Ei, aboni bagwi dingmani. A sana lama naithokna bagwino. Ei, buji paikha. Bona kompan sompan si wngkha ya. Romkha himdi. Iko, basar iko, khe rano. Iko. Kok bujiya kareni kok. Khwnagana ba nwng? Khwnaga de, khwnagana ba. Sadi akong thapat. Ang khe company ni da saka bono no. Akong tam sadi. Tak tam khai. Dogan ro. Abono tam phal ta dogan rogo. Boi dogan ro. Hingke tabuk dogan khula no? Boroni 3-4 mas wng tongkha dogan rung bor khuluk manasa tabuk. Abono ta kok ba. Akong, o business mane akong no se sadi. Ang nino gurok pakorok no ang bisi subida chajakya. Swrai swrai sadi ang bai khe abtwi se. Ta hwn ya. Ang kaisa uansukha ta, tabuk para rokni bo borok nokholaiya, bazar huzar bo kalaiya ba. Hingke mililainai para o no bazar khailaisin hinta, khailaisin bolte manwi rok phalaisin hinta. Yar, ang le rang kwrwi, nangla ang le. He ko yar, kok khnai nagana bo nwng swkang. Rang ni kok ulo abo. Ihi yar, mani chajakya tang do. Nwng le phataro thangwi kismis ma ai chu hai kena. Chwng le diner din jemon abon chao huma hai. Rang phaisa kharjak kwrwi borni business khainani ya. O auto paim bo sal satang guri nai kha. Penjar mas pan maya. Tirpal phini se nogo tonma tonsiu. Aji mal kwrwi tang maso maso sunani borni hai ni jara chanai sura sunai. Borni mana hunu ya rang rok. Ang le kwrwi kha. Hao ya, ani thani bo kwrwi no. Abo tai koyek bosor swk ma tong kha khe ba, bwkhan mote khe tu hai mankha mo rang rok. Abo da tai sailak tong si, judo nangma swk khe se ma phai si o phirogwi. Hingkhe je rang ajijak tungma bo, o mwnai ni kalbari phuru kheto rent rwma ba, amo sutogwi nakha, hingkhe aro no, o mai kaina hinwi kailaiwi nai. Aro bo hajira rwna nang le rang rok. Hingke abono pai thang bai kha ta. Aw. Bujika, bujika. Norok khe ani rang bai da business khainani hinwi oro yar bai yar jukti wnglai tonglaisa. Yar, ano bachar sidi. Agi buji paikha, thanglaima sao. Are. Ang agi buji paikha. Are khwnagra na, asuk na ba. Yani kok khwnai paikha to, yani kok papai kheba. Tam thanma bakum bakum to. Asuk le ya. Dol khe bebsa khaina hwnkhe ba tam non chim do saba. Joni kisi kisi phano ri khalaiyan ta khwnadi ako tamo. Botwi bebsa khaina khaina singbo khwnaga ta yani khuk twi. Tamo thanma bakum bakum hai. Akong norok serai serai sasidi. Dugan ba ani tong le. Tai tam dugan. Dugan phano omto bazar asuk laini kok sable. Gabo no mili lainai nwng bano moso phalka. Ang phan berma phalka. Laiba muya mwkhwtwng borok phan phalka yasong. Phalya, phalya, phalya. Abdi berma moso rwya. Tabuk ang berma moso se phalwi chana kwlai sinai da. Kom se kom ani yar bo Thailand no thang haijak nala. Bini bo to ekta mainsurma tongo. No tam khe kok sama kwlai khe bo bo. Oh, bo Thailand no tong phai. Ha. Sungwi nai de, yar salai nai di. O Thailand thangnani yar hwnmano abo da. Ha. Tam agi bo taisa sak kwchwng hai nuk bwlasa, tam solta ya hai thangka. Nwng a Thailand tongphuru nukha na ta. Dak bo Shillong o tongkhe. Shillong kha? O, abo khe no malai gana khe solma hai ta. Yar, nwng betlai kokno khensa lai saka se. Ihi, amtwiya. Phuriya, o somya bwlasa. Yar, nwng betlai khe kok sao. Ansi yar hwnkhe nin khaba, yar ya diba. Ihi, amtwiya yar. Mane solya hai. O, yar. Tam somnasa, ba. Yar nwng Shillong khe boro thangkha bo. Haino bwle, yar. Keba, yar no ma ringsuan bwle. Haino ba. Yar no ta. Hwnkhe yar, nwng agi Thailand tongphuru hwnkhe, tam samung rok khaisa. Tamo sama sakha. Ya. Hei, sai khna de. Oh, hotel manager ta aro ba. O, khe yar nwng Thailand basa rok mana? Aro yar Thailand basa rok to choliya bwle, English simi sle. Oh. Ei, yar nwng English maya da? Ano. Do English salai di. Khna kha arap nang bwle. Tamo an yar khe English maya ba? Abon sao. Ang yar bo English mano, ang yar no English paya. Ba paino ba ba, olo hudda lajima sinjang. O yar sadi, tam sai sala. Sala sini hingke. Sadi. Yar. Rwla, khua chari chol de. Yar rwdi nwng bo. Sala di ta. Maya maya sing khnai tongano. Yar maya hingke ba. Sala sini ta hai ke yar na. Well yar, how much money did you bring from Thailand? Te swngla? How much cash did you bring from Thailand? Yes. Yar ta swngdi. Swngdi ta, mar man ya. Bobo kaham khe rwnai. How many years have you been in Thailand? Thailand? Yes. Beautiful. Chara sa yar. Chara sa mane? Ei yar, nwng khe tamni uttor mang rwi tongkha ba? Sala, kedo nini yar. Thaisi uttor rwi manglak, abswk rwnan yar. Yar, rwla, rwla, rwla. Swngdi. Nai ni gana. Na, tong se tong ya. Nwng bujiya. Nwng waisa swngdi ta ya, khwnama thokore prai. Aw, swngana. Yar, nwng le bo jaga kam khai tongwi ma ba? O yar, eko, ang khe Guwahati o samung khai tongwi ma ta. Yar, nwng no bo English bai salai di ma ba? Tam no Kokborok bai salai tonglai hino. Swngdi yar, nwng waisa bono. Yar, nwng waisa swngla nwng bo. O, swngnai na. Da, because you are Assam. Wngkha, business kok salai si, business ni. Ang se da yar. Ya, uttor rwi manglak se saka. Thailand bai Assam ni boro mil nasa English. U, tamo kok sabo. Oi yar, miliya da English, aron bai oro ne? Yar, kisa pherle pherlaio. To, ang no pailiyo, business kok salai si tabuk. Business abo se main kok hwnkhe. Ang nini kok oro somoi nosto khai lab kwrwi. Kintu nangna berma serma rok bai lang kwrwi. Da dehar manam drop thai da ya. Lang aro le. Gumui phan phalta nwng. Thailand ni yar ba, kada gudi phan phaljiteng. Uf, abo mwchaya ta ya. Ani yar le Thailand rogo thang haijak. Abo twi rogo buini khe tam hwnani. Abo je khna ya. Bono muya ri sino. Yang yar no kada gudi chito ri sino. Oh, engka berma phalna kani kapla kwlai jao khata. Borok khe phalya ano simi. Ahai bo wngya, ahai bo wngya. Engka aboni sai. Dukan kotorma khe tangwi joto manthoknai jat khe eklogi tong tonglaina. Ang phan chabwla sa. Ang chao. Ang chao. Gab tamsa tabuk sari khe nahalaiye. Aswk lai aswk lai twiye tam ha. Hindi, samung le lab se kwrwi. Ei, aboni bagwi nang samani. Chwngno nugwi phan bui swrwnglai swrwnglai, hai khe phano aswk lainai dukan bazar tornani se. Hai diba? Rang ajina lama o ba, tam lasilai chuklai. Khogwi se ekhen pai le. Ya. Aw, ya, abo nangmano. Ang se kisa bujima lerwi thangkha ta. Tini ang Thailand o thangjak, ang Chennai o thangjak, ang BA pass hwnwi asugwi tongma bai to wnglak bwle na? Bohok bai milik glak bwle. Yabo se. Hinkhe agi se buini aro jaga kohma hai tabuk to sujuk subida tongo. Aboni ta. Paro no iko bazar tazar aswk khe ba buini aro thangna nangliya. Aboni ta kok ba. Paran borokni bagwi bo subida ta. Aboni ta. Abo nangsung kok se. Ei, abono hono khailai khe ba khailai sino, ekheno. O, bono kok khe. Abono kok. Ang kisa bujiman ler thangkha ba ani chaya tong khana. Kaba aswk tongwi lab se kwrwi khlasa. Ha, abo kok no. Kok no. Hindi tini sino champa kampa chachoi walai aswk khe aswk lai enta. Ha, hwnkhe ba, himni, himni, basa baidi. Basa khe, basa khe ya. Chingo, ang je samani. Ang hotel manager no samani. Ang abo chalak sao. Ang restaurant se tongo. Ha? Oi yar, hwnkhe nwng aro dal mislo songna rwng nangsa? Rwngo hai yar. Hwnkhe chwng fast food dukan khuluk lai sino. Amo parok o borsol na hwno restaurant rok. Je salai mani amo khali pelai gana chwng. Mwkhwtwng, mwkhwtwng khai pelai gana. Teka mungsa kharai khaina nango. Aboni ta. Yang bo, yang bo hinkhe bo wngya. Abo no omo khai pelai gana, omo yar, abo khai pelai gana. Ulni ul. Ta. Omo kitung no puila khai lai gana ta. Ngim tho. Gabon rwlai sina. Ya. Basa di. As tong ilap kwrwi. Do no kok bai khang. Basa, basa di ya. Ni, phat, phat.